Nga simsirok konang kolokké sébong. Private selfie zone. Sé aipé decoration ila mota. Good morning everyone. Silok anun video dopé takam Mising réngamém kumrísudung, ngo Debo Pegu, nolu kaladun Debo Bai Vlog. So guys, silo second Budbar Phagun nokké, Oxomiya 8 tarik, Ingraji 21 February, silokké longotokké ngolukké sé Kakotishuk takam réngamé silo sé Pora Utsav 5 diniya karjosuchi dé silo pakka arombo ya, silo mongoli karjosuchi, ratipua flag hoisting, sé niyom kanun kídém iyé, odokké sékai sékaiké jodi kindak míl gílangka, kinmangkom ngok video through di nolum appíngém nimonton dung, silo Budbar silo kolokké 5 din ko soliyé, ngoluk Pora Utsav sopé appíng takamém, lékodan lupangko appíng gílangka, sé ngoluk Pora udjapon namnam ajjouko kabi kapé, odokké sé ngo dung, karupé sé mul gate, sé prothom gate dé, sé prothom gate dé ngolu sé Mising culture-or uporot jitu ngolukké kami kati ké idagai édémpila sé ajjouko, aipé kapodom molamangkom jiman pare chesta dung sé mogel léngkannamém, odokké aru deko arangal kapanam bostu ngo bulu. Édém bulu jin nolum léngkanna, nolu video endopé kalang, odokké supak kadan míl kapé sé gate, sé Pora Udjapon Homitir udyogot aru Kakotishuk homu raijor sohojogot tritiyo sonkhok Pora Utsav. Sé likinamé dun 2024, odokké idompé gíyapénamé, kangkan kangkan flag ém mígla létung, kampo. Sé jacket pé, odokké sok gígela. Ekdom aru parking place agdung, nolu parking nosin bike saik lélayé. Odokké supak pune pune gígela second gate dém nolum léngkanbí chesta. Mul gate dokké gíyarna sé parking place, sé parking kogom kangkano mobile létak. Odokké lamkutop kayé míl kaparupé sé ngoluk lamkuté si mul gate dung, mul gate ruitokké nolum ajjouko léngkanbí chesta. Finally ngo pítakbong sé ngoluk Mising culture dém léngkannam lékangé, sé ngolu Mising lo okokkom use doji rapurém sé rastal motak, sé kangkanopé sé rong paint tiddanna sé gate té motak, nolu édík aidak son aima son sé kangka comment korilangka, odokké sé poribek dé bong, sé ngolu Mising to agor din do tasil dudagai, tasil dé kabla motak, odokké sé Kakotishuk Pora Utsav 2024, odokké sé poribek dé. Aru main mondop kídé sin gatsum ko kapanam dura, aru decoration ko sin deko ilétung, odokké ngolukké su mongoli jitu karjosuchi ngolukké supak arombo ebong raijé gíkum gípala. Ngo mane supak video monam légang sé Mising galuk gémara, aru ajjouko bomle sé ugan sugan géla lenbom nebong. Ngolukké sé raijé sin pura kostol dung, ongom sola ngolukké sé jul métubong. Sé ngoluk silo minom borok kídém ongké ekhas ko doboyé, odokké yampo pakka ngolukké ekdom mangot danna, donam tínam miyé, odokké sébong poribek, aru eta poribek dém sin ajjouko léngkanbí chesta. Odokké guys, gate dém gíbat danna nolu kapayépé, sé likinam Pora Utsav 2024, botolém rong paint ila, sé kangkano bojaitak katok, odokké sé ruingé té ngolukké raijélok Don Borali, bulu ongom sogabla sé bomtakku, ekhas ko dobonam légangé. Pa gate dokké gíyarna kapayépé nolu Murong gor, sébong ngoluk Kakotishuk Murong gor, sé Murong gor démpé ngolukké kangkanopé rong song tittak, agot do ribi gasor ba muffler colour tittakkom sim siro uthai tomna sémpin colour titga libitak, émdakkom kangkanopé aidak, kangkano tingém libitak, odokké sé silet, odokké sé niyom kanun kan sildung iyépé ngolukké tasugom ragamna motakbong. Aru ajjouko bomle ngolukké mongoli jitu karjosuchi édém bulum arombo ebong, ngolukké sé kam raijé sé kam bono ingabla dung, odokké kekonnop kayé mílo nolu kaparupé, sé hall té gatsum botta dum motak, sé 1500 ko tani lekkol dola dopé, appíng ekhas ko dola dopé sé kangkano mobitak, odokké ngolukké sé daisémpé hojai na létak, ngolukké odokké committee-r hodoisyo ngolukké Biman Pegu ríksito. Good morning. Morning, morning. Sé silo pakka porakté ngolukké prothom din karjosuchi aru ajjoukopé soliyébong, okkom namana? একদম কেনেকৈ বৰ্ণনা দিম, মানে ভাবিব পৰা নাই। আমি so excited মানে, সকলোলৈ। Odokké appíngém réngamém gítok katok kapíyéji imur iyar, gímur gíyarém appíng kain main sutei, baluin sutei émna ngoluk কমিটিৰ তৰফৰ পৰা সদস্য হিচাপে অনুৰোধ জনাইছো আপোনালোকক। Thank you. Odokké guys, Murong gor agodao sé kayé mílo ngolukké sé kangkanopé sé barricade lígla motak, okkom mílo sé lai kutar ngolu odobong putika nolum léngkanai kabong. So ngolukké ek mangot iyé, ek mangot iyé, odokké barricade sé moro moro rok sé ngolukké gumrak sola, guri guri sola sé ngoluk niyom kídém iyé, odokké ngolukké sé kobar mane ngolukké kapikané kobang odai ngolukké lakké side pé duro lakbuk pé líkbilai ngolukké kobang moinu pako. Padungkung sé niyom kídém iyé. Odokké olok sin gísayé, émdaggom ngolukké sok yamnam parnam sok niyom kídém iyé, tasu ragam takbong. Odokké saf sikunor kam solitíl dung ngolukké, aru ajjouko sollam nébong. Odokké aru aipé kapo panam, aipé kangkannam pulung ojaila létak. Sé, sém tu appíngké simsirok konang kolokké sébong, I love Kakoti Suk, odokké bela ketela po motak, odokké sé Onusondhan Kokkho, odokké japiyém motak, odokké donam motak katok, odokké sé ngolukké small eta ghor bonaise sé ukum tém. Odokké katok édík kangkandang, odokké appíng takam Mising réngamém, sé kinma kinma né kídém ngok video through-di ludung lékodan. Appíng gítoka silopakké, ngolukké yampopakké Sanskritik Sandhya dung, ngolukké appíngké kangkinnam Risma Pangging bísin gíyé, second do gíyé ngolukké Papala Mili, odok last long do gíyé, 24 February yumé do gíyé, ngolukké Chandra Patgiri, Rupali Payang, odokké appíngém takam Mising réngamém gílangka émna kumpasuru. Supak guys dung ngolukké sé Porag Udjapon Homiti do ngolukké méngésunam sé secretary bí siro morning lokké gíladung, ngo kaladung, aipé daitto palon dung, raijém okomna barta biyen? Raijém ngo lokkom barta biyen, karon jihetu ngolukké silokké arombho aru sé ngoluk Porag, sé ngoluk onchol sém appíngé ai kangkanpé ngolu mainé poramorkhom bigel appíngé sohai sohojogita aipé appíng kolo basi nangém sém lígdung. Acha, sok kídí kangkanpé ojaitak, odok reason do majo? Idok reason do hol sé ngolukké সমূহ ৰাইজৰ সহযোগৰ নেতৃত্ব, sé প্ৰতিজন sé ngolukké ঘৰে প্ৰতি যিখিনি সদস্য, সদস্যাৰ পৰা ধৰি বুঢ়া মেথা গণ্যমান্য ব্যক্তি আছে, appíngé lékopé প্ৰতিদিনে কমেও 3 ঘণ্টাকে কাম মিলাপাক, sé গোটেই কামবোৰ ৰাইজৰ আৰু কমিটিৰ নেতৃত্বত aipé ai kangkanpé, aipé narépé idung émna ngolu mésudung aru appíngké jodi sé ainé poramorkhom biyémílo ai kangkanpé, yampok longodo ngoluk jitu mangalik onusthan, yampok longodo ngoluk ai kangkanpé, somaje ngolu kangkanpé dekhuwai émna ngolu lenna gídung baru. Thank you. Okay guys, supak ngok labko nolu kaparupé sé flag hoisting ko ngolukké sé idapak barricade lígla matakbong, aru ajjouko sé ngolukké jitu niyom niti, so flag hoisting kam dé sin arombho yé, odokké odok ruing do ngolukké Smriti Torpon, Smriti Torpon do ngolukké Binod Doley mollum, Binod Doley dokkorok asin dok doiro ajak taiyé, ne roto kumríksudung. Acha, no ngolukké baka kaparung sé Smriti Torpon dém khub dhuniyake bonabor karone chesta korise, okomna luyin? Credit যিমান পালে, মানে যিমান পাৰোঁ aipé mopé émna credit লৈ আছোঁ, কিন্তু পাব্লিকে ক'ব ai বা গাঁৱৰ ৰাইজে ক'ব বা যুৱক যুৱতী appíngé luyé aidakné ai মানে। কিন্তু এইটো বস্তু ইমান ধুনীয়াকে বনোৱাৰ মানে কি okkasin চিষ্টেমটো নাই। আচ্ছা। চিষ্টেমটো নাই, কিন্তু যেনেকে বনাব লাগে তেনেকে চেষ্টা কৰি আছোঁ। অলপ উন্নত ধৰণত কৰিব চেষ্টা কৰিছে। Thank you, ainé longotopé. Ajjouko gídan mílo nolu kapayé sé mul mondop, gai bottépakpé motak lengém kadupé, ngolukké sound set fitting ém tobong, kekon kesapé, ngolukké sé arato soki duyé. Okay, sé kato ngolukké mic ém dekko raksal motak, mane sound ekdom pura dhamuyé sé, mane ukum do tani yubla mai pura gumgumai do mannam na ngolukké sé mic ém líktung sé ngolukké 50,000 watt lok. Sé box ém si fitting émna motak, sé bong sé kato Mising réngam Huroi Porag Udjapon Homitir uddogot, Kakoti Suk সমূহ ৰাইজৰ সহযোগত তৃতীয় সংখ্যক পঃৰাগ উৎসৱ channel kaparupé poribek dé sé aru setting panam dekko dura. Odokké dukaném kalang, dukan ekdom ngolukké sobhapoti pura ekdom kosto kori ase morning lokké. Odokké dukaném kalang, sokké dukan, dukan, dukan. Odokké aru ak lubi panam okkom mílo. Tun lamkol kaparupé gate monam. Olop olop gímílo nolu poisang bika selfie mari payé, private tani lokké, ngoluk committee lokké mang. Nolu manu yok aje Porag lok kapila selfie marikam poisam ladun émna. Sé karon private bostu nga, sé private bulu. Private pé mota édém ngolu committee discuss kori pelai bulum bitung. Okay, sé okko okkom dolirak ji appíng dopayé, square dukan hobo. Mane appíng gílangka, manam sing gíbol gílangka, pura enjoy layé. Sé bong poribek, aru dekko kapanam dura. Ngo video mosarak dobo nolum luka, sé private selfie zone, sé aipé decoration ila motak, nolu kaman na, sé appíng bostu eta eta ko bostu sogap sogap la nolu. Sé selfie mari layé, odokké sé majo dorop gurge tella dopé sin sé kangkano mobitak sé buluk aum ko tani dung. Ngok ekdom brother sé matat poye, Prodip Pegu. Acha, sé reason dé majo lukutoka sok kangkan bojainam. Sé ngolukké mane ki Golaghat lokké mémpé mongail tani mokai mokal hojai moka. Hojai mola jeneke silopakké 10ta, 10:30 lokké ngolu arombho yena. Idém ngolu coupon system, ticket system pitak na. Acha. Ticket dém sin besi okkai mang pane 50 toka pé ngolu. Per jonot? Mane 50 toka bigé lédík selfie marila, marila. Unlimited. Unlimited. So, thank you, lubikang, odokké সুন্দৰ হৈছে, best of luck, aiyopé কৰা। Odokké katok sé okko kaman, mane luyém lumílo okko kaman appíng kato iman sundorke. Sé original péjab sin solil dung. Odokké kangkano motak pahar bonai dise. Odokké so séu bong, odokké koi lubeito bong, bulu aum sé aipé kostol motung, nolu appíng gíyo, gíyang gela appíng selfie mari bilang, 50 toka, 50 toka émda, karon bulu gatsum poisa koros tung, ontoto lamang mula sadop appíng hohai hojugela photo mari bilangka, odokké séu bong poribek, sé kangkano motak, akok duniya bonaise, odokké sé guys, appíng nolum léngkan taka boi, odokké séu lang okko léngkan pénam baki dunga boi, odokké sé selfie zone arang toka silo video mopon na morung silo video kapé katon, aipé katon like, channel jodi anum ke subscribe lang logote ring kan bell icon press lang odopé ampin related video guys upload na papo. Odokké guys next video pa nolum ríksugong sa Mising réngam.